Нэрэнүүд, нэрэнүүд, дүрбэн талаһаам дүүрэн. Нэрэнүүд, нэрэнүүд, ямар нэрэ үгыб даа. Юрын нэрэнүүд, түрэл нэрэнүүд, хайрата нэрэнүүд. Эдэ хүшөөнүүд дээрэ һиилэгдэнхэй нэрэнүүд түрэл тоонто нютагайнгаа түлөө ами наһаяа үгэһэн, бэеэ хайрлангүй ажаллаһан хүнүүдэй һүлдэ тэмдэг болоно. Эдэ нэрэнүүд юрын тэмдэглэл бэшэ, удха шанартай, үйлэ хэрэгүүдээр дүүрэн хуби заяан мүн. Агууехэ Эсэгын дайнда ами наһаяа хайрлангүй Эсэгэ ороноо хамгаалһан сэрэгшэдтэ, манай нютагаархидта, хооһон нойтониие үзэжэ, хүйтэн нойтониие гаража, хүндые дабажа хүдэлһэн ара талын ветерануудта зорюулһан 2021 ондо алдар солын хүшөө нээлгын ёһолол болоо һэн. Тиигээд энэ субарганай дүрсэтэй, табан хушуу мүшэтэй, дээрэ оройтой хүшөө дээрэ, мраморна плита дээрэ манай нютагаархидай нэрэнүүдынь бэшээтэй. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнда хабаадаһан Арьбажал, Дабаата, Эрхирэг нютагаархидай 227 нэрэнүүд алтан үзэгүүдээр эндэ һиилээтэй. Эдээн сооһоо 127 сэрэгшэд баатарай үхэлөөр дайнай газарта унаа. 227 сэрэгшэдэй 191 баатар хүбүүн Баруун дайнда, 36 сэрэгшэд Зүүн Япон фронтдо Эсэгэ ороноо хамгаалаа. Мүн нютагтаа үлэһэн эхэнэрнүүдынь аргагүй ехэ ажал хэжэ, илалта шэрээлсэһэн байна. Дайнай үедэ Улаан Эрхирэг колхозой, колхоз-миллионерэй түрүүшын түрүүлэгшэ Санжиев Дампил Санжиевичэй ударилга доро манай колхознигууд ехэ ажал хэжэ, үдэр һүнигүй хүдэлжэ, энэ фронтдо мяха шүлэ, эдеэ хоол, хубсаһа хунар эльгээдэг байгаа. Тэрэнэй хажуугаар баһа алтан мүнгөө суглуулжа, бултадаа фронтдо хамһалсаха гэжэ танк эльгээһэн байна, самолёт эльгээһэн байна. Энээхэн алдар солын хүшөө дээрэмнай энэмнай хуу бултадаа хуу зураатай, хуу гаргаатай. Минии энэ хүшөө дээрэ баабаймни бии, Санжаев Сандаг-Доржо гээд. Баруун дайнда, Зүүн дайнда ябаһан. Эжымни бии, Жамбалдоржиева Гажад гээд. Сэрэгэй үедэ бүхы наһаараа совхоздо, колхоздо хүдэлжэ гараһан. Тиихэдэ колхоз байгаа. Баян колхоз байгаа, колхоз-миллионер. Яалай бидэ тоһо хэһэмди даа. Абамни 13 оной, тиигээд 42-до сэрэгтэ Баруун дайнда призываться болоһон байна. Тиигээд 45 ондо дайнай дуухада наашань ябуулаа, гэртээ вроде бы ерэһэн шэнжээр болоод лэ. А эндэ хялдуудышни хуу Зүүн дайнда ябуулаа. Тиигээд Зүүн дайнда 46 ондо болотор ябаа. Тиигээд 46 ондо Зүүн дайнһаа ерээ, шархатанхай, өөрөө муутай, гарынь раненый ерээ. Тиигээд лэ колхоздо хүдэлөө. Тиихэдэшни үбшэншье хүдэлхэ байгаа, шанга саг байгаа. Сэрэгэй үедэ ехэ ажалнай ехэл байгаа гээшэ. 51 ондо наһа баранхай, би хоёртой байгааб. Болой баабайгаа мэдэшэгүй. «Победа над Германией», «Победа над Японией» гээд тэрэ хоёр медалиинь точно һананаб. Но и фотографи бии, «Привет с Харбина» гэжэ. Өөрөө военный форматай, тэрэ Зүүн дайнда ябаа гэжэ яахаар лэ. Хортой байхадаа эжыһээ гээгдээб, хоёртой байхадаа абаһаа гээгдээб. Эжы баабайнгаа буянгаар лэ ябанабди гэжэ би һананаб. Минии аба Дашиев Лигва Мункуевич 1926 оной энэ нютагай дайнай урда Дабаатын дүрбэн классай һургуули дууһаад, Улаан-Үдэдэ буряад һургуулида, центральный Ногоон Базарай зүүн тээ буряад һургуули байгаа, тэндэ үзэжэ байтарнь дайн эхилээд, колхоздо ажал хэхээ ерээд, 43 ондо 17-той хүбүүн дайнда, ну, сэрэгтэ татагдаад лэ ошоо. Тиигээд тэндэ учебный курс гараһан хойноо Шэтын области, тэрэ 26 оной хүбүүд манай эндэхи нэгэ олониинь хуу Шэтын областида курсда байгаа ха юм даа. Тиигээд 45 ондо урагшаа тэрэ Япон, Хитад руу ороходонь, Японтой дайн эхилхэдэнь, инженерно-сапёрно батальондо, ну, сапёр байгаа. Тиигээд лэ Аргунь мүрэн дээрэ понтонный мост, переправа хэжэ, тэрэ олон инженерно-сапёрно батальон хэдэн переправа хэхэ, хэдэн батальон байгаад, урагшаа Хитад руу гарахадаа тэрэ һүниндөө мост хээбди гэжэ хөөрөө. Ну, саашаа ябаалди гэнэ. Тиигээд лэ саашаа гараһан хойноо Хайлаар хүрөөбди гэнэ. Хайлаарский укрепрайон хүрөөд лэ, Хайлаарые удаан абажа ядаа гэнэ. Тиигээд тэндэ манайхин баһа мина юумэ табижа, ну, Хайлаар абаһан хойноо саашаа Хинган дабаанда гараабди гэнэ. Хинган дабаанһаа һүүрһэмнай бусаагаа гэнэ. Тиигээд манай дайн тиигээд дүүрээ гэнэ, тиигээд лэ японшни түргэн һалашоо һэн гэнэ. Но япон гээшэмнай хэр дайладаг гэжэ би хордог байгааб, тиихэдэнь хэлэнэ. Но баруун тээһээ ерэһэн хүбүүдүүд айгаа гэнэ. Немецтэй 4 жэл дайлдаабди, зүүн тээ ягшаабди гэжэ. Тиихэдээрээ, но, һара болонгүй сохёол даа гэнэ. Япон дайнда бэлэн бэшэ байгаа гэжэ хэлээ. 43 ондо абтаһан хүбүүдүүд, 26 оной хүбүүдүүд 7 жэл ябаа һэн даа. 7 жэл ябаһан хүбүүдые демобилизаци болоходонь 50 ондо наашаа гараабди, гэртээ ерээ, бусаагүй һэн. 7 жэл ябаад. Но, абадаа муурхана юм ааб даа, абамнай маниие үндылгээ, хүн болгоо, абынгаа һайгаар бидэ мүнөө гээд лэ би 70 гаража байнаб. Абадаа һайниие хүргэнэ юм ааб, юундэб гэхэдэ гү, абамнай зургаан үхибүүтэй, 12 ашатай, аша зээнэртэй, 16, ородоор хэлэхэдэ, правнуки, манай маамамнай 28 оной Хара-Шэбэр нютагай, 51 ондо айл болоо һэн. Тиигээд лэ абамнай бүхы наһаараа Эрхиргэнгээ совхоздо тэрэ 46 ондо сэрэгтэ шофёр болоһон хүн лэ, 50 ондо нютагаа бусажа, бүхы наһаараа Эрхиргэй совхоздо 30 гаран жэл соо спирт заводһоо бордоошо ерээ. Минии абамни хоёр дайнда ябаһан Цыремпилов Чимит-Жаб Сагадаевич гэжэ байгаа. Маамамни Жапова Норжима Бадмаевна. Хоюулаа 14 оной байгаа. Тиигээд минии абамни ехэл хүндэ хүшэр юумэндэ ябаад ерэһэн гээшэ, амиды ерэһэндээ ехэл омогордог байгаа. Тэндээ үлэһэн нүхэдөө һанаад лэ уярхадаа. Тиигээд, но, ерээд лэ, юундэ, хайшан гээд амиды ерээб гэжэл хэлэхэдээ, эжыгээ ухаангүй яадаг байгаа. Эжынь амиды байгаа һүү. Тиигээд лэ эжымни хойноһоом оролдожо, орон дэлхэйдээ зальбаржа, намайгаа амиды асарба гээшэ гэжэ. Тиигээд лэ үглөөгүүр бодоод, сайгаараа сэржэм мүргэхэб гэнэ Сагаан хадын эжыдээ. Тиихэдэм нэгэ ородууд хэлэһэн: «Ты кому каждый день молишься?» гэжэ. «У нас там Белая гора есть, там бабушка хозяйка. Вот я ей молюсь». «Ой, ты за нас, баба, ей Чимит-Жаб шадахагүй, Чимит, ты за нас молись, чтобы мы тоже вернулись». «Конечно, за всех я молюсь, чтобы война скорее кончилась». Прибалтика ороходомнай ехэ муу зон байгаа гээшэ. Но, тиигээд тэрэл немцүүднай лэ байгаа гээб даа. Но, хутор гээд хэды семья нэгэ газарта байха. Тэндэшни немцүүд хоргодоһон. Олон хүбүүднай алуулаа һэн гээшэ. Тиигээд лэ Кёнигсберг ороод лэ, Кёнигсберг дээрэ хэды һара байгаабди. Но, жэлшье байгаа хүн бэшэбди, ехэл далайн хажууда хүшэр байгаа. Тиигээд Польша ороод байхадань дайн дууһаа гээшэ. Тиигээд лэ амиды үлэһэн зомнай баярлаһан гээшэмнай олигой байгаа юм ааб даа гэжэ. Тиигээд гээгдэһэн зоноо ехэл хайрладаг байгаабди. Иимэ дайн дууһахаа байхадань таанад ябашабат даа. Бидэтнай нютагаа бусахамнай гээшэбди гэжэ. Тэрэшье забһарта хүнүүд алуулдаг байгаа нэгэ. Тэргэлһэн немцүүдшни эндэ тэндэ гараад лэ. Дайн дууһаа гэхэдэшни баһал юумэн боложо байгаа. Тиигээд гэртээ ерээ һэл даа. Намар байгаа. Тиигээд би эсэгэеэ хараагүй, хүнүүд хэлээ: «Орыш, баабайш ерээ», — гэжэ. Тэгээд сонхоор заваленка дээрэ гээд гараад харахадам, нэгэ эсэгэмни шара, нэгэ ногообтор нюдэтэй хүн байгаа. Нэгэ телогрейкэтэй, Хүн һуухадань: «Аа, минии аба бэшэ, энэш мангад», — гэжэ. Тиигээд лэ баабаймни гараад лэ: «Ерыш даа, Муха, бишье папашни үгы даа, ерээб», — гээд лэ. Тиигээд баашаһаа мяхан татаа юм бэшэ аал даа, эбэр дээрэнь һуугаад һалхаа болёогүйбди. Но тиигээд лэ гэртээ ерээд лэ, юун ошоо, Санжиев Дампил Цыденович: «Шэмэджаб, Добо-Ёнхор ошыш даа, тэндэ таряа ургуулаа, бригадирээр», — гэжэ. Абам тиигээд тэндэ ошоо. Тэндэ ошоод, таряа юумэ ургуулаа, һайн байгаа лэ даа тиигээд. Тиигээд хоёр басагадынь, бидэ долоо-долоон үхибүүтэй байгаабди. Абам хэлэхэ: «Аа, намда алтан мүнгэн хэрэггүй, хоёр басагаднай намда 14 үри бэеэ гаргажа үгөө», — гэжэ. Тиигээд лэ хүхюутэй байхада. Но тиигээд эхэ эсэгын буянгоор лэ мүнөө иигээд 85 хүрэжэ ябаа хүн бэшэбди, эгэшэмни 87, 8 хүрэжэ ябана баһа. Тиигээд лэ үри бэень хуу амгалан тайбан һуудаг. Нютагайнгаа нэгэ хэды дайнда ябаһан зонтоһоо үгэ хэлэхэ һананаб. Тиигээд аһан түрүүн Ринчинов Гармажаб Дангаевич тухай. Энэ дайнай урда жолоошон ябаһан. Тиигээд трактортай ябажа шадаха байхадань, тэрэ танкада һуулгаа. Танкада һуулгаад, Т-34 танкаар ябадаг байгаа. Тиигээд лэ дайлдахадаа бэрхэ шанга хүн ябаад лэ, тэрэ Курская дуга гэнэ гэдэг. Тэрэндэ ехэ танковый сраженида хабаадаад, тэрэ танковый сраженида танк соогоо шатаһан, дүрэһэн. Тиигээд лэ амиды лэ госпитальда хэбтээд лэ гараад лэ, бүхы дайе хуу гараһан, тиигээд лэ ордена, медали гээшэнь олон, тиигээд 2 метр немцүүд лэ хамшагаа шамаад лэ ордоһоомнай ерэхэ гэнэ. А бидэшни тэрэ набтархан хүбүүд лэ унагаажа мэдээбди гэнэ. 2 метр немцүүдыш унагаадаг байгаабди гэжэ хөөрэгшэ. Тиигээд хэлэхэ. Но тиигээд бишни нэгэ 100 грамм уухадаа тэршээ байгаад, офицертэй наншалдааб гэнэ. Тиигээд тэрэ офицертэй наншалдахадамни приказ гаргаа гэнэ, расстрелять гэжэ. Тэрэ трибунал военный времени. Тиихэдээрнь намайе стройһоо урда буудаха гэжэ байгаа. Тиигээд һалааб даа гэжэ һанажа байгааб. Тиихэдэнь нэгэ ноён ерэһэн аад хэлээ гэнэ: «Яажа байнабши?» — гэжэ. «Энэ бүхы дайн гараһан хүбүүе алахатнай», — гэжэ. Тиихэдэнь тэрэ нэгэ офицер тэрэ орденимни гимнастёркатайм татаад абашаа гэнэ. Тэрэ юутэнь. Тиигээд лэ тэрэ хоёр ордентой байгаа, тэрэниинь хуу, ну, юун гэдэг бэлэй даа, лишить награды гэжэ. Но тиигээд буудаагүй. Тиигээд дахин дайлдажа ябаад лэ баһа хэды награды юумэ абаа һэн. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайн ганса фронтдо ябаһан зоной баатаршалгын, габьяагай түүхэ бэшэ, харин хохидогшод болон зоболонгой. Ямаршье ехэ байлдаануудта хабаадаһан манай сэрэгшэдэй дайсанай һабарта оролго зайлашагүй хуби заяаниинь байгаа. Фашист концлагерьнуудта 5 саяһаа дээшэ совет сэрэгшэд байгаа. Тэдэнһээ гурбанай нэгэл хубиниинь нютагаа бусаһан байна. Мункуев Дэгэлжэ Цынгуевич гэжэ дайнда хабаадаһан, Баруун дайнда ехэ ябаһан, второй ударная армида, Власовай армида байгаа һэн даа тэрэ. Энэ хүмнай тэрэ Власовай армида байгаа, второй ударная арми. Бүхы сэрэгшни, 100 гаран мянган сэрэг плендэ абтаа һэн даа. Плендэ абтаад лэ хэлээ нэхэ. Власовшни юун болонобди гэжэ тэрэ. Немец һуран үндыхэмнай гэхэдэнь, олон хүбүүд үндөөгүй. Тиихэдэнь һанааб гэдэг, хоёр буряад хүбүүд байгаабди гэжэ. Хайшан гэжэ нютагаа бусаха һэмди гэжэ. Тиигээд лэ манишни немец һуран үндөөгэйдэмнай бултыемнай Германи абаашаа гэнэ. Нэгэ немецтэ абаашаа гэнэ, фермер. Ажал хэхэ асархадань наһатай немец угтажа гараа гэнэ. Тиигээд бидэ хэдэн хүбүүд байхадамнай бэшэм ородууд гэнэ, би гансаараа буряад ябаа гэнэ. Тиихэдэнь хараад хэлээ гэнэ: «Ши хүбүүн ородоор, ши хүбүүн хаанахибши?» — гээ гэнэ. «Буряад-монголынь», — гэхэдэнь, «Буряад-монголынь». «Хаанахибши?» «Эрхиргэй». «Үү, би тэрээртнай ябааб», — гээ гэнэ. Гайхааб гэнэ. Немец үбгэжөөл хайшан гээд манай нютаг ерэхэ юм гэжэ. Тиингээһээнь хэлээ гэнэ: «Би 15 ондо Дээдэ Онгостойдо өөрөө плендэ байгаа немец». Тиигээд хэлээ гэжэ: «Та, ши ажал үгы хэхэ», — гэжэ. «Гэртэ хонохош, гэртэ хонуулаад лэ эдеэлүүлхэ. Хэды соо тэндэ ажал хээбди, юушье хээгүйб», — гэнэ. ондоо хүбүүд ажал хэнэ, би тэдэндэ гэр бүлын шэнги болоод байгаа юм. Хэлээ гэжэ, танай тэрэ нютагай буряадуудай һайгаар би эндэ нютагаа бусажа байнаб гэжэ немец ехэ баярлаа гээ һэн. Тиижэ тэрэ яагааб гэжэ. Немецтэй тиижэ ушараа һэм гэжэ хөөрөө һэн. Санжажапов Мэшигдоржи Цыдыпович, Базаров Батомунко Генинович и Бальжинимаев Батомунко Самаганович гурбан 24 оной хүбүүдүүд дайнда татагдаад лэ нэгэ хамта ябаа. Хамта учебка гараад, воздушно-десантные войска. Воздушно-десантные войскада хамта ябаад, эдэ гурбаншни. Арай таһараагүй. Тиигээд лэ бүхы ородохи фронтоор тэрэ Украиные хуу гараабди гэдэг. Сталинград доро дайлдаад лэ, Сталинградһаа баруулжа Украина гараад лэ, Украина дайлдаад, Украинаһаа Венгри орообди гэдэг. Венгри дээрэ, озеро Балатон дээрэ немцүүд ородһоомнай сохижо, ехэ дайн болоо гэнэ. Тиигээд Будапешт абалсаа, иигэжэ Чехословаки хүрэтэр ошоод ерэһэн эдэ гурбан байна лэ даа. Тиихэдээ дээрээ гурбуулаа хамта арай таһарангүй ябаабди гэдэг. Тэрэмнай баһа дайн соо нэгэ нютагай, нэгэ иимэ бага деревниин зон хамта ябаха ехэ баяр ха юм даа. Даймнай хатуу байгаа ха юм даа. Эрэшүүл хуу хойто дайнда байгаа. Манай эжы, хүгшэн эжынүүднай, эгэшэ дүүнүүд хуу эндээ байхадаа дайнһаа үлүү дутуугүй хүдэлдэг байгаа ха юм даа. Үндэхэ хоолшьегүй, эдихэшье хоолшьегүй заримдаа саг байгаа. Тиигээд каждый гэртэл дайнда ошоогүй хүн үгы байгаа ха юм даа. Дайнда туһалаагүй олдууд үгы байгаа. Жаахан нэгэ 10 хүрэхэдэнь дахуулаад лэ тугал адуулаад, шабааһа туудаа, тугалаа асара, үхэрөө асара. Нэгэ наадажа, сэнгэжэ ябаха аргагүй байдаг байгаа лэ даа. Тиигээд хажуутии хүгшэмни Очиржалма Нимаева хөөрэгшэ һэн, юун, ну, һаалишан байгаа, юугээ, үхэрөө эртэ һаагаад, и гектар норма сабшаха ёһотой байгаабди гэнэ. Үһэеэ. Нормаяа хээгүй һаа аргагүй. И тиигээд тэрэ полевой стандашни эдеэлүүлхэдээ, ну, хилээмэшни норма гэнэ. Тиигээд лэ, ну, гээд лэ хуу тэрэ хилээмэшни отолууланхай гээд лэ стол дээрэ байха гэнэ. Тиигээд лэ ошоод харахаш гэнэ. Солол гээд ошоод харахаш гэнэ. Тэрэ юун, хальһатай хилээмэ гээд. Гээд лэ тэрэниие абаал һаа, хуу булта тэрэ хальһатай хилээмэндэ дуратай байгаабди. А би һурана, а юундэ? А үгы, а тэрэ хальһаншни, миин тэрэ зөөлэниие эдихэ гэнэ, а тэрэ хальһыешни удаан гээд нэгэ конфет шэнги хүхэжэ ябахаш гэнэ. Гоё байдаг байгаа. Ну, би тэрэ дай хараагүй, үблэн ябаагүй лэ ойлгоногүй ха юмши. Оо, ямар һонин юм гээшэб гэжэ. Эрхирэгэй зоншни, ну, һайнаар, шангаар хүдэлөө юм ааб даа. Хуу булта тиижэ хүдэлөөгүй һаань, и дайнда ябаһан хүнүүднай һайнаар дайлсаагүй һаань, и мүнөө иимэ ехэ һайн үдэр хүлеэжэ байха аргамнай үгы байха байгаа. И тиигээд лэ бэеэ хайрлангүй. Хүйтэн нойтон соо гутал юумэшьегүй ябаха үхибүүднай өөр лэ ябадаг байгаа ааб даа. Тэндэмнай хилээмэ юумэн дутахагүйн түлөө, тэрэ юу, мүнгэ юумэ суглуулжа, алта мүнгэеэ тушаажа байжа. Бүхы тэрэ алта юумэеэ хуу тушаагаа ааб даа. Энэ Илалтын үдэр дүтэлүүлжэ. Тиигээд лэ ганса өөһэдыгөө һанангүй, тэндэ ябаһан хүбүүдээ һанажа, эндэ байһан үхибүүдээ дээшэнь татахын түлөө тиижэ хүдэлһэн зон гээшэ ааб даа. И тиигээд тэрэниие бидэтнай мартаха ёһогүйбди. Тиигээд лэ үхибүүдтээ хэлэжэ, яажа ойлгуулжа байха ёһотойбди. Тиигээд, ну, манай мартажа юумэ хэлээгүй һаамнай, һанаха хүнүүд байхагүй. Эрхирэг нютагай һомоной дарга байһан Сергей Цырендоржиевич Цыренжапов, мүнөө байһан дарга Людмила Николаевна Винокуровагай дэмжэлгээр, нютагай ветерануудай зүблэл, ТОС-ой түрүүлэгшэд болон Цыцыгма Базаровна Дашиева, Антонина Константиновна Халбаева, Галина Цымпиловна Цыренова багшанар эмхидхэлэй хороо байгуулжа, хүшөө барилгын ажал ябуулаа бэлэй. Дайнай баатарнуудай, ара талын ветерануудай үри һадаһад, арад зон мүнгэ алта суглуулжа, Буряад Уласай габьяата архитектор Ринчин Ракшаевай зохёоһон түсэлөөр алдар салын хүшөө бодхоогоо.